Acara ini disponsori oleh Pamirsa, makatah panyuluh pertanian ring Kabupaten Buleleng masadu ajeng sareng Penjabat Bupati Buleleng. Ring paruman inucap Penjabat Bupati ngaptiang Dinas Pertanian sida nincapang produktivitas ring tengahing inflasi sane katampenin rauh mangkin. Godang pangupaya antuk naos panincapan inflasi ring Buleleng rajeg kamargiang. Nenten wantah nglimbakang genah pasar pangan murah nanging taler nedunang samian petugas penyuluh pertanian sane kasayub Dinas Pertanian ring sajeroning nincapang produk pertanian. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana nlatarang nampenin kahane sakadi mangkin, sakadi panincapan inflasi mangda kadabdabin becik mangda nenten mamargi ring warsa sane jagi rauh. Paiketan dane nyarengang samian jajaran Distan Buleleng rumasuk penyuluh pertanian antuk kalaksanayang ring suang-suang widang. Penjabat Bupati Buleleng saking Desa Kekeran, Kecamatan Busungbiu puniki taler ngajantenang sapisanan nyarengang samian penyuluh pertanian mangdane ngicenin pendampingan turmaning pangruhan majeng petani pinih becik tur ngaptiang para penyuluh setata rajeg tedun ke lapangan. Seperti ini, inflasi yang terus meningkat kemarin itu jangan berulang tahun di tahun depan. Itu juga menjadi pijakan dasar bagi Dinas Pertanian untuk menyusun perencanaan manajemen produksinya. Kapan dia nanam, setelah itu pada bulan-bulan apa seharusnya dia nanam, teknologi apa yang dibutuhkan agar benar-benar produksi itu bisa ada setiap saat, setiap bulan sesuai dengan kebutuhan masyarakat kita. Nah, itu. Yang kedua, saya hanya mengajak tetap semangat bekerja, ya, dari jajaran pertanian ini adalah karena pertanian ini sebenarnya pegawainya boleh dikatakan pahlawan pangan. Kantos mangkin Dinas Pertanian sampun sayan nincapang pangupaya ring sektor pertanian, nanging nampenin pikobet ring lapangan ngawinang pamargi saking Dinas Pertanian durung mamargi becik. Komang Yuda, Bali TV.